Helo, Nia. Buenos tardes, sut wyt ti? Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Da iawn. Nawr, Gaby, ble roedd ti'n dod? Dwi'n dod o Ariannin anwreddiol. Dwi'n ges I fi'n geni yn Buenos Aires, ond dwi'n byw yn y gogledd yr Eidal ar hyn o bryd, mewn dinas eitha bach o'r enw Andetseno yn agos iawn Torino. Waw. Neis iawn. Oes gen ti gysylltiadau, connections, efo Patagonia, the Welsh colony dde? Fy nheulu yn dod o Galicia yn y gogledd Sbaen, felly does dim gysylltiad gyda wladfa. Mae llawer o bobl sy'n dod o Buenos Aires, sy'n byw yn Buenos Aires, a dweud y wir ddim yn gwybod y llawer o wladfa. Ers pryd o dysgu Cymraeg? Ers pryd wyt ti'n dysgu? Wyt ti'n dysgu Cymraeg? Dwi wedi dechrau dysgu Cymraeg 2 flynedd yn ôl gyda Saesneg Welsh. Ac mae Saesneg Welsh yn gwrs ffantastig. Maen nhw wedi rhoi fi yr ysbrydolaeth I ddysgu'r iaith. Ac ar hyn o bryd dwi'n defnyddio Skype I siarad gyda Dysgwr arall o gwmpas o byd. Ac ymarfer y iaith bob wythnos. Ti'n gwylio hwb? Dwi'n gwylio hwb pan dwi'n gallu ar y we. Dwi'n gwylio hwb ar YouTube channel. Felly dwi'n hoffi hwb ffantastig I ymarfer y iaith, I weld bobl arall sy'n dysgu'r iaith. Ac ar ôl hwb, bob wythnos, dwi'n siarad, dwi'n cyfarfod pobl arall sy'n dysgu Cymraeg, a dwi'n siarad gyda nhw trwy Skype sydd ar ôl hwb. Felly... Da iawn. Pam wyt ti'n dysgu Cymraeg? Dwi'n falch dy fod I, ond pam? Penderfynais dysgu Cymraeg oherwydd rhai blynyddoedd yn ôl, cyfais I cyfle I gynnu Benjamin Britten folk songs yn Cymraeg. Ac nes I hoffi'r iaith yn fawr iawn. Wyt ti wedi bod o Wyt ti wedi bod I Gymru? Treiglo. Dwi wedi bod I Cymru 2 waith a Llinedd. Dwi wedi bod ar y Saesneg Welsh bootcamp yn Chysaeth. Siarad dim ond Cymraeg trwy wythnos. Ac ar ôl bootcamp nes I fynd ar Eisteddfod yn Wrexham. Dwi'n gobeithio I fynd ar mis Awst ar Eisteddfod waith eto. Byddwn ni yna. Nawn ni dy weld I yna. Wych. Mae'r Gymraeg yn iaith brydferth, beautiful language, beth bynnag. Ond rhaid I fi ddweud, mae'r acen yna yn neud yn fwy prydferth. Mae'n hyfryd. Da iawn ti. Diolch am y sgwrs, Gaby. Diolch I chi. Hwyl fawr. Hwyl fawr, welwn ni ti yn Steddfod. Ie, dwi'n gobeithio. Iawn.